var þvílík háspennu leikur en leiðilt að tapa svona en þú varst stóðst þig vel í markinu núna. Já, já, þetta var vörnin svona stóð ágætlega og við vorum ágætið varnarlega en við vorum bara, þú veist, við vorum hrikalega lélegi, bara lélegi svonanlega og hérna, þú veist, við vorum bara kipt vel nýr á jörðina í dag eftir eitthvað eitt sigur í síðasta leik, sko. Bara hrikalega fúlt að fara ekki með tvö stig hérna, en við kannski hérna nýtum okkur hennar leik og hérna þú maður þá komnir vel hérna á jörðin aftur og við vitum það að við þurfum að mæta svona menni hvernig ennsta leik, sko. Við á 5-1 ætlum að velja þessi mann leiksins þó við hefði tapað 15 mörg varinn skot, það er rosalega gott. Já, takk fyrir það, við höfum að vera kannski 18 og kannski tekið á með einu, en hérna, já, þetta var það er ógísla fúlt að koma hérna og fá þessi bara 22 mörg og hérna, vinna ekki leikinn, sko, það á að í svona 98% sambóttalegi á að duga að það er að fá bara á 22 mörg, en hérna við verum einhverjum að setja stiðið í sóknarleikinn og sjá hvað við vorum að gera vitlaust, sko, en varnarlega sé vorum við bara fínir og vörnin tók sitt og ég tók mitt, fannst mér.